ino munsi nagutumishije ko hano hantu hihishije wana ko ari hano nyene muri do band sawa wewe ngoma nakubwira ikintu kimwe office sivyo wowe uramvanga wewe uramvanga nukuri sindakuvanga please urukundo rubandanye igituma ngoma ndakwerekeye kumvanga kandi nzogufata akira ino saha sivyo ino saha izonyereka ahantu hose uzoburi sheri tuano saha niwamvanga nzobibona sawa niwamvanga nzobibona hanyuma sheri je ndagukunda sawa sinokuvanga nanje ngiye kubibona ko nkunda sawa sawa okay bandanye ufoka makuja sheri yagira fata ku nguvu harageze umwanya nakiya gicecwe jewe yagira fata ku nguvu ndakwari ikintu kimwe no ndakubwiye je nshaka kunganya nakiya gicecwe haricyo nagwaje fata ku nguvu ndagusabye ikintu kimwe aho twakundanye ufate kari hajyanye mvimbere